E bella gente, siamo tornati su Dress to Impress, questa volta in compagnia della nostra amica Lightning, ovvero Alessandra Ciao! Ha urlato così forte che mi è partito l'orecchio, ok? Addio timpano Sono casatissima! Siamo casatissima perché questa è la mia prima ufficiale challenge su Dress to Impress Non vi preoccupate che ne arriveranno un botto, ma tipo un botto sia sul mio canale che su quello di Ale Che poi vi lascio giù in descrizione Raga, la sfida di oggi è semplice Nei vestiti io devo sempre avere qualcosa di nero Quindi la challenge di oggi è rispettare il tema, ma non scegliere nulla di nero Facilissimo! Facilissimo? Perché ma tu non lo utilizzi in nero per vestirti? No, per niente, io sono al contrario, sempre bianco No, e allora anche il bianco, nero e bianco Ma, vabbè, allora dobbiamo andare sul colorato Sì, dobbiamo essere girly girly Ma non so qual era la cosa Il tema, ma ci dobbiamo subire un po' alle sfilate di tutti quanti 2014 vibes Io non penso che questi tizi sappiano cosa sono le 2014 vibes Penso che le 2014 vibes sono tipo i truzzi Può essere Oddio Il tunz tunz Eh, probabilmente sì I pantaloni super a vita bassa Sì, sì, quelli che tipo Con le mutande di fuori che erano di marca La striscia delle mutande Doveva uscire scritto tipo Calvin Klein Esatto, un incubo Che poi nessuno ce li aveva originali, eh E questa credo che era la cosa peggiore Ma senti, tu sei una che vota bene O sei un po', come dire, giratina Allora, io ho sempre votato Bene, cioè guardavo l'outfit Oddio, il tuo outfit mi piace Come mi è uscito strano outfit Cinque stelle A quanto pare invece mi hanno detto di no Non si fa così Allora, se sei una persona onesta Tu facevi assolutamente bene questa cosa Mi hanno detto è normale che perdi Se l'outfit ti piace gli devi dare due Bello però questo capello Oddio, questa è partita proprio Ok, vabbè Ragazzi, voi giù nei commenti Mi raccomando, consigliateci altre sfide Che sfide? Solo un colore Bisogna vestirsi solo di un colore Bisogna fare solo questo Indossare solo questo indumento Fateceli sapere un po' giù nei commenti Arriveranno tanti tanti in video Così come un paio di giorni fa È arrivata la storia Oddio Stavo sfilando pure noi Cinque stelle Se io vinco così Cinque stelle No, vabbè, raga Merito No Se io o io o te Arriviamo nel podio senza vestire Eccomi Parto così Guardate mi guarda Sarela Eee Dai Ti do anche a te cinque stelle Te le sei meritata per l'impegno Cioè dai ragazzi Almeno abbiamo messo il colore di velle Abbiamo messo il colore di velle Hai già perso la challenge Hai le mutande nere Eh vabbè Non si possono scegliere quelle Oh Oh Seconda e terza È impossibile Abbiamo Siamo arrivati addirittura Ma è la prima volta Che salgo sul podio È senza vestiti È senza vestiti Vedete ragazzi Ragazzi mi stavo dicendo Proprio un paio di giorni fa È uscita La Questa è nuova Questa cosa È uscito il video Sulla storia Segreta Di Dress to impress Non so perché lo volevo chiamare Brock even Invece è dress to impress Abitudine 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 Quindi se non l'avete visto Mi raccomando Andatelo a recuperare E fatemi sapere Che cosa ne pensate Poi ah In un Cosa di moda Ci hanno aggiunto Il parkour Poi che cosa ci sarà Mi stavo facendo Questa domanda Anch'io Ma perché dovrei Voler fare il parkour In questa giornata Ma io adesso voglio sapere Che cosa c'è lì Oh Tema Il tema è la primavera Dai Questo lo vinciamo Questo Lo vinciamo Allora Perché comunque Il nero nella primavera Non ci sta Quindi Esatto Allora Ma come Confermala qui Ho visto Non voglio comprare Niente Sei sicura Perché Hai visto che ho il VIP Ora mi webbaccio Eh ragazzi C'è il VIP Che imbrogliona Ma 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 tutte le cose belle Si pagano Perché Oh Che è sta novità Io vado nella mia stanza Prima Bella Non c'è nessuno qua I poveri Non sono ammessi Non so Ah ma io c'ho le cose Fantastiche Che ho riscattato Con i codici Eh Ferma lì Ferma Ma io posso Sfiarti Copiare il look Eh Se proprio Te la senti Non è che io sono così brava Allora Il fiocchetto Il fiocchetto rosa Ci sta Il problema adesso È tutto il resto Io ho trovato Un cappello bellissimo Che se non è di primavera Questo Raga Non è Cioè Questo è proprio Primavera Il cappello Primaverile D'eccellenza D'eccellenza Proprio Io te lo faccio vedere Bellissimo Ok Ma i capelli Primaverili Quali sono Mi Che bello Ok Allora signora Lina Voglio il rosa Perché Swing Soltanto non si può fare L'unghia corta Devo tenere l'artiglio Per forza Vabbè Sì perché Le unghie O lunghe O niente Non le vogliamo Sì c'è l'artiglio Proprio L'artiglio Però ok Allora Swing Perfetto Io sono alle scarpe Mi serve un bel paio Di scarpe Ma già sei alle scarpe Solitamente Sì perché io la faccio I capelli Le faccio per ultimo Vincerei anche Senza faccio i capelli Sì Ho visto cose Hai visto già Ne hai spiato No no Ho visto le persone Fanno cose Ah ok Ok In primavera Che scarpe metti Io sono una Che usa scarpe da tennis Natale Natale sì vabbè Inverno Primavera Autunno Sempre Per me scarpe da tennis Qualsiasi stagione Quindi Ma non sei girly Girly Vuoi così No Ma guardate che Mi stanno copiando L'outfit Però A questa Li do una stella Anche se fanno No Ti stanno già copiando Sì Mi ha già copiato tutto Ho preso tutti gli accessori Che ho preso io Guarda No E vabbè ma perché Se voi siete VIP Avete pochi VIP Ho capito Ma mica mi deve copiare Può andare nelle cose normali Potrebbe Eh Eh Potrebbe Ma non è detto Che debba farlo Perfetto Allora c'era un fiocchetto Nero L'ho tolto Perché non dovevamo dire Niente nero E Ok Mi mancano Le scarpe E gli accessori Io sono ai capelli Ah raga Mi servono delle scarpe Ma il mio outfit È stupendo Bene Io ho finito Me ne torno nella stanza Così non mi becchi Ok Ma però sei cattiva Ma non perché mi copi Voglio Voglio l'effetto sorpresa No Cioè Non voglio Spoilerare Vediamo chi vince Tra me e te Ok Adesso ho una sfida di colore Ok Vabbè ma Io ho fatto un bel outfit Io sono sicura Di aver fatto un bel outfit Se vinci tu Invece di me Cioè Io sono contenta Allo stesso È come se avessi vinto anch'io Vabbè perché siamo un team Dopo Facciamo il team insieme Ma no Raga Stavo cercando gli orecchini Ah è finita Dai sono troppo curiosa Allora Allora senti Già questo Questo che primavera è Per mezzo che tiene il fiore Una stella per me Una stella Cioè Le paniche lunghe In primavera Le calze Ma che primavera è Già qua Gentaio No Le calze non si mettono più Le calze No No Bocciata Bocciata Devo dire Però mi fa Questo vestito Mi fa tanto sottana Per dormire Una stella Pure per me Voi c'è da dire Che abbiamo usato Quasi tutte quante Lo stesso trucco Oddio Io no L'ho messo anche io Ti potrei stupire Eh sì La sciarpa Signorina No non mi piace Brut Brut Oh Wow Sei sempre gialla Però il cestino Il cestino mi piace Oh Quattro stelle Dai a vedere Te ne ho dato cinque Te ne ho cinque Perché spero che stai sul podio Soltanto Ma gialla perché sono cinesi Eh ma il giallo ti penalizza tanto Dai guardami Vabbè la sciarpa ci sta È un foulard Bello Mi piace Eh Forse è un po' troppo scollato Eh non mi so Perché non fa Ok fa Guarda che bella Vabbè Anch'io ti do cinque stelle Su fiducia Te ne ho dato i quattro Perché secondo me Forse è più estivo Che primaverile Sono bellissima Sì Se esci in quel modo Ti viene la sciangazza Che resti a letto Vabbè ma dipende Sono giovane anche Su questo gioco Vabbè però L'età conta lo stesso Ma È un gioco È un'età virtuale Oh no Non mi sono dimenticata Di votare la ragazza Non fa niente Buon per noi Questa è carina Se non fosse per I capelli I piedi Noi Come si chiamano I scaldamuscoli Cioè in primavera Eh gli do un vestito No io adesso Sempre una stella Ma sei proprio Cazzina Se non siamo nel podio Adesso Con i vestiti Io me ne vado Perché siamo salite Sul bordo Belle le scarpe Sì ma anche se è bello Io non voto Cioè una stella Ma invece questo Ne do due Hanno Hanno mi piace Vabbè facciamo Non mi è piaciuta La posizione Quindi ha perso Il mio voto Ok Questa che cos'è Un abbrazzo Te le ricordi Le abbrazzo Uguale Precise Ehi i denti Franci mi metti Cinque stelle No Pure corromper Cioè vuole corromperti Una stella solo per la corruzione Niente Non mi piace Chi gioca a sporco No Niente Questa è proprio Quest'estate Quest'estate Mi dispiace Agosto Questa non ha capito il tema Ci fosse stata una maglietta Invece di quel top È La buona La buona La buona Era un pareo Esatto Troppo Troppo Oh E vantì ho vinto Io ho vinto Sono seconda Dai Cioè Troppo forte Non ci credo Che ho vinto Dominiamo sto server Bellissimo Questo perché Ti ho dato cinque stelle E tu me ne date quattro Io ho perso solo perché ero gialla Dai Ma è il mio colore di pelle No È il giallo che ti ha penalizzato Sistela Andiamo a fare il parkour Con i tacchi Io non li ho i tacchi Visto Ma è cambiato Ma sempre parkour è Mannaccia la brioche Ma è difficilissimo Allora intanto io mi spoglio Del mio americo In mutande E per tua felicità Visto che non hai pensato Il mio colore della pelle Cambio colore Ok ma io quindi Non posso entrare No nel VIP No Ah volevi sfruttarmi Eh se siamo VIP Se sono amica della VIP Volevo essere VIP Ma che io Ma non ti fa entrare No Ma forse qualche vestito Molto elegante Ok Allora È film Quindi Una coppia Mercoledì la sua amica Vale come film Non lo so fare Ma comunque tutti quanti Abbiamo lo stesso vestito No Ah no è perché È movie ok Non avevo detto la seconda cosa Movie premiere La collana Quindi in abbinata Vabbè tu dimmi un colore E faccio il colore opposto Allora io stavo andando sul crema Qual è l'opposto di crema Non lo so Mi sa Diventa complicata sta cosa Mi sa che abbiamo scelto Il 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 momento sbagliato Per fare il duo Vabbè ma noi Facciamo una cosa Studiamo lo stesso Con i nostri look Pazzeschi Facciamo di vedere Chi comanda Ok i look pazzurdi Vinciamo solo perché Sabotiamo gli altri No Non si dice No Oggi Oggi Votiamo bene Sì Allora adesso Vedrai Sì Ti credo Devi pensare come andresti Vestita tu secondo me Stupicici Stupicici Non credo Non so più parlare Io sono bloccata il cappello Perché ha una cosa nera Che non volevo mettere Ecco così Forse sono andata sul Sul rosso Alla fine Eh io pure Vabbè Tutte e due rosse ci sta Allora vado sul prugna Prugna secondo me pure non è male Mamma mia Comunque questo gioco Mette una pressione Sai cos'è Che non hai Secondo me Gli accessori Belli Eh Cioè devi Mixare un po' di roba Perché effettivamente Sì Sono d'accordo Non hai tante cose Cioè non è semplice Fare un look Sono d'accordissimo Poi allora Mi servono gli accessori E poi devo andare A fare i capelli Abbiamo un minuto In questo Io ancora Mi mancano i capelli Ecco che cosa mi hai ricordato Oh no Oh no I capelli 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 E cambiare trucco I capelli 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 E cambiare trucco I capelli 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 Io ho finito Non vedo l'ora di fartelo vedere Ok ho fatto anche io Non lo so I capelli non mi convincono A me mi escono dal cappello Ah Perché hai messo il cappello Oddio ragazza Che cosa è andato Aspetta No No Ho messo un accessorio E volevo cambiare colore Oddio Perché era di base nero Questo verde e nero Non mi piace No Il mio outfit era bellissimo Quella cosa nera che non ho cambiato colore Mi ha rovinato tutto No Che vuol dire sincronizza il tuo duo Io ho fatto sì E facciamo anche io sì Franci fa finta che il mio Il mio Shalene è bianco E ho colorato Va bene Soltanto per questa volta Sì perché L'ultimo secondo L'ho visto Ho detto No ci sarebbe bene Invece Ma fidati Eccoci Eccole Wow ma sei una bomba Le unghie verdi Non tanto Però Ho dimenticato Ah sincronizza Vuol dire che facciamo La stessa mossa Ah ok Ok Ma siamo stupende Allora siamo belle Però forse il tuo colore Stornava un po' con il mio Eh Se non abbiamo sbagliato Però era molto molto bello Mi piaceva Come Come stavamo Sì molto belle Sì Sicuramente ci hanno dato una stella Adesso perdiamo Perché non siamo Non ci siamo automotate A vicenda Vero Questa cosa non va bene Dobbiamo tornare a fare Queste sono carine Sì sì E non eravamo Eravamo più belle Eh no man Loro sono carine Le do due Dopo le fanno pure il palletto Non ti sforzare troppo Io le avrei dato pure tre Eh ma Vogliamo vincere O non vogliamo vincere In questa vita Ma noi dobbiamo essere oneste Perché comunque Dobbiamo credere Nei nostri look Mamma mia Troppo forti Abbiamo E siamo noi Stiamo dominando Il set Qua non venite a dirci È perché voi avete votato male No perché Noi non ci siamo Autovotate Cioè guarda Oh questa mi si mette davanti Dove venire Chi batte i miei outfit Ma allora Per la finale Da sole Per la finalissima Da sole Da qua ok Per la finalissima Da sole Quindi chi vince questa Vince tutto Sì Chi vince questa Vince tutto G che cos'era? Non l'ho capito Ti giuro G O io ho letto G un Che flowers Flowers Che cos'è? Vabbè Facciamo il nostro tema preferito Ci vestiamo Come vogliamo noi Ok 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 Difficile Io sto cercando di guardare gli altri Per capire Sono tutti fermi Sono fermi anche loro Sono confusi Sì Allora Improvvisiamo Improvvisiamo Cioè Speravo che a un certo punto Poi si traducesse la cosa Invece no Invece no Sembra proprio una di quelle traduzioni Di google Beh Mamma mia Però voglio batterti Quindi volevo fare un tema bello No questa maglia non va bene Ma nemmeno la conna va bene Ho sbagliato tutto Io sono ancora a niente proprio Ah e anche io Mancano tre minuti Raga non so che tema è Secondo voi che tema è? Non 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 mi è chiaro Non so cosa sto facendo Io nemmeno Infatti ho ricambiato tutto Perché Non mi sento Non mi sento Non mi sento molto sicura Questa cosa che non abbiamo capito Il tema Mi ha confuso Eh anche a me Mi hai già visto? No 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 Non ti ho visto ancora Meglio così Asp Non mi spiare No no Ti sto spiando Prometto che non ti sto spiando Voglio l'effetto sorpresa Oddio non ho Non mi manca Le unghie Le unghie Ho sempre quelle unghie verdi Brutte Eh quelle sono un po' bruttine Sì Stai criticando La mia Niles Art? Sì Sì ma la postazione È occupata Eh signorina Si sposti Cosa ho fatto? Ok Ok Perfetto Ok io sono Penso pronta Eh sì dai Anche io Cicchieri da sole Beh basta così Anche io sono pronta Sono carica Sono pronta Allora Andiamo Che è un po' strano Ok Io non ho capito Quale è il tema Questa si fa proprio Alla si buca se ci piace Questo è un bel outfit Questo mi piace Sì Mi vestirei così E anche io Se non avessi coscioni Quindi mi piace Mi piacciono le scarpe Belle Ma allora io voto anche come si Si muovono nella Nella passerella Questo è bello Ma le scarpe nere Non ci stanno bene Però il nero sta bene su tutto Eh ma deve essere abbinato Comunque Perché qua siamo tutti senza tema Sì E' un look E' un look Secondo me Le scarpe nere Ti devo dare quattro stelle Perché hai messo la borsa Le scarpe nere Ma Avevo rimasso sta cosa Vero Il tuo look è Che è canna da zucchero Sì Guardami come sono bella Ok Allora mi piace Però I rossi Cioè non è lo stesso rosa Eh non l'ho trovato Non Non c'è Quel Quel doppio rosa Eh non l'ho trovato Wow questa è regina della pista Vuol dire che ha vinto un sacco di volte Però ti do due Perché mi piace la tua Io solo perché Sei regina della pista Uno No Allora ragazzi Credo che adesso Sia l'ultimo voto Ok Vediamo un po' Sono un modello aspirante E vince Franci Incredibile Incredibile Io ti avevo sabotato la votazione Perché ti avevo dato tre Hai vinto lo stesso Mi hai dato tre Guarda come sono rimasta io Ma vai Come hai potuto darmi tre Come hai potuto darmi tre Io ti ho dato quattro almeno Volevo sabotarti Ho detto così Non vince Vinco io Questo è un tradimento Questo è un bel tradimento Quindi ho appena deciso Che il video per il tuo canale Non lo voglio registrare più Saboti il mio video Sì Raga Allora alla fine Ho vinto io Io e Ale Andiamo a girare il video Per il suo canale Che vedrete O avete già visto Sul suo canale Perché poi non ho capito bene Come saranno le programmazioni Ma consigliateci Giù nei commenti Non si sa Non si sa Consigliateci Assolutamente Altri video da fare Lasciate un bel mi piace Se il video vi è piaciuto Vi lascio il canale di Ale Da qualche parte E noi ci rivediamo presto Un mega bacione per voi Ciao Ciao